अपनी वतन को आज़ाद करेंगे, है अरमान रोहिंग्या भाइयों। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Házir onora uggwá bái Ukimo, RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 23 tarík, 4 mac, 2025. Bangladecór modde engila ziín niki Arkan Army hoó de zibá terrorist Mog bagi buli hoó, ibár torfóttun engila Bangladecór ziín niki engila army, ítarar torfóttun ziín niki Mog bagi ókkol, ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, ítarar babote Mog bagiye kissú zuab diyé de, inor babote hoiyúm. Ar yar babote engila Bormar ziín niki engila Min Aung Hlaing or torfóttun, military torfóttun Arkanor bútore beca beci feeling loiyóre engila bum ókkol Mog bagire sai saiyóre marer hoó de, yiánor babote yó onorare hoiyúm buli aca gorir. Ziín niki engila foila cúrur modde ziín niki military asé, military torfóttu ziín niki Arkanore Mondu, Busidong, Rasidong ziín niki eri diyóre Mog bagi ókkolor átor modde ziín niki engila dec ókkol military torfóttu diyóre giyé goi de asé, iínore engila military torfóttun ítarare lasta mouka diyé, kintu military torfóttun Arkan hoó de yiánor modde Mog bagire bocobas goittó no dibó de, yián añára duniyar bái boinín de beggúne zani de hotá. Ar foila sátor modde yar baade ziín niki engila military torfóttun ziín niki engila Mog ókkol Mog bagir modde goille de asé, iínor lis ókkol beca beci military hátor modde, Min Aung Hlaing or hátor modde lis ókkol gosái diya hoó de, yiáno zana giyé. Ar engila ziín niki engila Mog ókkolore engila beca diyar hámla goríbolla buliyóre engila Mondu hoó de zaga ziyán asé, yiánor modde engila dhoóñr uggwá engila hátiyar maijja de, ere bútore Mog bagi engila 50 zonor uore foijjonto mara giyé, kintu hozon moijje, hozon no more, uggwá báiyor riport mutafek Telegram modde leikké de, ere bútore Mog bagi 50 zon mara giyé buli hoiyóre uggwá military uggwá Telegram modde leikké de sóbi loiyóre intu zana giyé. Kiyólla buli hoilé, aró engila ítara Rasidong modde yó beca beci engila Mog bagi 2-3 dinor bútore engila 320 zon Mog bagire maijje hoó de yiáno zana giyé, kintu military torfóttun engila China loiyóre át gorí, Russia loi át goríyóre engila kissú thaim modde engila ehón Chinaye súro saman ókkol foóñsai diyé, kintu beca beci engila ziín niki military ttu lage de ziníc ókkolore ítara Chinaye modot goijjé, beca beci engila sisbi gari gura, engila zidún niki saman ókkol, engila lorair modde zidún niki saman estemal gora fore de asé, iín beca beci Chinaye modot goijjé hoó de yiáno dahá zar. Ar engila beca beci engila Mondur Busidong hárir modde ítara feeling loiyóre hámla goríbolla buliyóre military torfóttu kissú e macor engila las óite óite kissú engila Arkanor bútore beca beci engila Musolman more ne Mog more, yián military torfóttun no saibó de, yiáno dahá zar, kintu ítarar torfóttun beca beci engila operation, engila bum ókkol, engila ziín niki jet plane loiyóre, plane ókkol loiyóre Mog bagire beca beci maribó de, yián dahá zar. Kintu kiyólla hoilé, añára Rohingya bái boinín ze zeddúr fare eddúr nizor safety táiba, nizor huciyari táiba, añárar torfóttu huciyari diya zar, kintu ziín niki Borma modde, Rengun modde ziín niki NUG dóra PDF e ziín niki zaga ókkol kobza goijjé de asé military, iínore Bormar hókumotor torfóttun wafes lefélai hoó de yiáno zana giyé. Ar ziín niki engila Chinar torfóttun beca beci fous ókkol Bormare modot goríbo hoó de, engila 4000 fous foijjonto Chinaye Bormar military re modot goríbo hoiyóre engila tará wada nama ekkán diyé de yiáno dahá giyé, kintu ere bútore Arkanor bútore yó Chinar fous ókkol engila military hás ókkol finaiyóre engila tará engila lorai goríbo de yiáno clear goijjé de intun zana giyé. Aró engila beca beci engila ziín niki engila Naypyidaw modde, aró engila ziín niki NUG dóra PDF e hámla goijjé de ziín niki zaga ókkol kobza ókkol goijjé de asé, iínore Bormar torfóttun aziya beca beci engila lorai goijjé de, ere bútore beca beci engila PDF or fous ókkol engila 120 zon uddá mari faijjé hoó de military torfóttu yiáno leikké, kintu ítara zaga ziyán kobza goijjé yiáno lefélaiye de yiáno dahá giyé. Beca beci engila Arkanor hálot mumikká beca beci Rohingya Ziín niki ingilla Mog bagire, Mog bagi Ruáingare jenosaid goríbo dode, foóila zingilla militari e goijjé ingilla aróbbar Mog bagi yá foijjonto gorér, goríyo aiyér, kintu goijjéyo, ótolla hoóidde Mog bagi hoóde iíne ítara becá-becí Mog hoóde iín bái boinain de ótolla ítara Ruáingare becá-becí ninkar goré de, naforot goré de, yíanolla buli añára Ruáinga maa boinain ze zeddúr fare eddúr onora toiyari ói zogói, ingilla Arkanot góliyoré wafes Mog bagire honóttor modé eri nodiyó, kintu onora yíayo zodi úciyar no ói tákile, zibon bór tuáñra Arkanot góliyoré Arkanor nam nicána dóri no faribá de tolla, tuáñra ze zeddúr fare eddúr ar hoto koumor lati háiba, ar hoto ingilla bidini ókkol Mogor lati, ingilla Hindu ókkol, Marma Sarmar lati ókkol háiba tuáñra. Yá foijjonto zodi onora úciyar no ói tákile onora becá-becí mumikká, onora nizor laifolla becá-becí ingilla tobolif faiba de, yían kessú siyasi goré de báiyain de añárar hañsé riport goijjé de uggúa Amerikáttu báiye becá-becí ferecani goríyoré añárar dukkór hálot Ruáingar kaháñire buzáiye de dahá giyé. Aró ingilla becá-becí ingilla Arkanor bútore Mondu uddá Busidongor modé ehón foijjonto Mog bagiye becá-becí rep, zulum ar ingilla fuain ókkol dóri dóriyoré Mog bagir modé ingilla nojuwan fuain ókkol Mog bagiye dóri dóri ítarar hamor modé golaibálla bóliyoré ingilla aziya farar modé odhal diye hoódde ingilla yó farattú kessú báiyain de añárar hañsé riport gorédde yíano dahá giyé. Zibá niki ingilla Háñcuratar Matalom zibá íte Mog bagir uggúa dalal de yíanolla bóliyoré íte Bangladecór ekule aziya 20,000 tablet ingilla fargarat de e thaimor modé Bangladecór BGB ye ingilla dóra háiye hoódde yíano zana giyé. Ar ítarattún usal loi ar iín hár jinis en hoiyér ar ingilla íbar torfóttuni Mog bagir jinis, í Mog bagi añáráre eçé Bangladecór modé besa kina goríbolla bóliyoré de beçáiye hoódde yíano zana giyé. Ótolla hoóidde Ruáinga becá-becí añára Mogoré duit di no faijjum, kiyólla añára Ruáingar bútore ingilla Mogor dalal ókkol ar Mog bagir dalal ókkol Mog loiyoré ham gorédde becá-becí kemor bútore manúic ókkol asé, onora joldittú joldi Mog loiyoré ham gorá bondó goró, ar ítara loiyoré totaaluk gorá bondó gorí do. Ar zidún niki añárar báiyain ókkol kemor bútore nojuwan ókkol asé, ítara miliyoré ingilla kissú báiyain de añárar zin niki kemor bútore organization ingilla sairgó fañssó organization asé, ítara becá-becí miliyoré Arkanot góliyoré Mog loiyoré larái goríba bóli añárar student ókkolor torfóttun onoráre aros gorómodde yían becá-becí añárar Ruáinga Bangladecór zin niki ingilla pablik asé, ítarar torfóttu yó becá-becí Ruáingar ingilla zin niki cukuriya gorér, ar ítara Ruáingar fúañti Musolman de tolla Ruáingalla than, ar ítara zin niki añárar Ruáinga bái boinain zin niki Bangladecór pablik, hókumot, ref, armi, APBn fulic, ze zeto dhilla fulic ókkol asé, ítaralla fañs ottó nomazor modé dua goríba bóli añárar torfóttun acá gorá zar. Mumikká pablik, hókumot añárar fúañti sáñt di zadde yíanolla bóli añárar torfóttun becá-becí cukuriya zanaiyé. Ar ingilla zin niki Bandorbonor modé zin niki ingilla Mog bagir ingilla háñtzon foijjonto zin niki dóijje Mog ítarattún becá-becí ingilla drone ókkol, ar ítara lugu ókkol, walic ókkol, ar mecin ókkol, laptop ókkol, ar ingilla zin niki ítarattú háñs ókkol, ar ítarar sisbis banade ingilla jinis fottor ókkol becá-becí armir torfóttun operation solonor zoriya becá-becí ingilla Bangla thiañ 200 lakor uore foijjonto asé de eddúr kimotor jinis hodún ingilla armir torfóttun dóra giyé, kintu ítara becá-becí ingilla operation mumikká ingilla zin niki ingilla Mog ókkole ingilla Bandorbon lóti ingilla tará Naikanchori zin ókkol ham ókkol gorér, ar ítara zin niki ingilla operation solaiyé de armir torfóttun eçé bútore kessú Mog bagi ókkole ingilla hoódde tuáñra zin niki añárar loiyoré ingilla zin niki fous ókkol ar manúic ókkol zin dóijjo sín joldittú joldi eri nodór dói tákile ingilla tuáñrar uore yó añárar torfóttun becá-becí ingilla Mogor larái goijjum, kintu zodi añárar jinis fottor zin niki ingilla ítarar torfóttu aró ítarar fail ókkol ar dine ítara ki gorí de ingilla dhoóñr dhoóñr diary ókkol, book ókkol, ar ingilla ítarar háta ókkol becá-becí ingilla magbagir jiníc fottor ókkol dóri faijjé hoódde yíano zana giyé. Ar íngilla ziín niki Nepalottú ainné ar ítara ziín niki Indiattún beca beci Indiar mottí yó íngilla Bangladec loiyóre íngilla mouka goríbolla íngilla tará tará íngilla uggúa fózzatore baráibolla buliyóre beca beci bodhar gorom goijjé. Ar Indiar torfottún íngilla sulu saman ókkol Bangladecor bodhar loi, Indiar bodhar loiyóre tarár torfottún beca beci maábala fózzatore baráibolla buliyóre tarár torfottún Bangladecor Indiaye inkar gorédde yíano dahá zar. Tótolla hoóidde zedún niki Bangali, zedún niki bái boináin, Jamaat Islam, BNP, AP, Awami League, ziín niki Rohingya koum zedún asó, onora joldittú joldi Bangali ókkolor Musolmanor bái boináin miliyóre, Rohingya miliyóre, onora joldittú joldi ar Mogore ze ze dúrot fare dúror modé arrest goró, ar ítarare naforot goró, ar joldittú joldi ítara loi honó hás kommor nogoríbolla. Kiyólla hoilé aziya ziín niki Bangladecor modé aiyóre ítara bodhar gariyóre ziín niki kúci ókkol gorér, iín social media modé duniyaye dekér, Bangladece tíyai táki, hókumote tíyai tákiyóre ziín niki ítarare enjoy ókkol, faní kéla ókkol ziín niki gorádde, iín tóile de asé añára duniyaye buzí faredde hoódde Bangladecor dua Arkan Armir fúañti sáñt asé, en hoiré de asé kessú duniyaye hoódde dahá zar. Ar kiyólla hoilé ítarar torfottún íngilla yó buzá zadde. Ar zodi ítara sáñt no tákile ítara engilla bodhar gariyóre Bangladecor ekkán azadi decor modé oinno uggúa terrorist koum ói baade ítara aijja Bangladecor zobinor uore engilla ham gorér ar engilla ziín niki bodhar ókkol gariyóre ar ziín niki ítara ham ókkol gorér, iín Bangladecóre ítarar torfottún honó uddúa insa no goré de ar ítarare honó forba no goré de. Íngilla hodún, mane Bangladecor zonogonore, hókumotore íngilla Mog bagi torfóttu honó forba uddúa no goré buli hoiyóre, íngilla Jamaat Islamor dhoóñr zibá uggúa lidar asé, íbar torfóttun inkar goijjé de, joldittú joldi bandor náikke zori Bandorbon ziín niki Mog laga asé de asé, ítara beca beci íngilla añárar decor modé íngilla bodhar gari ham goré de, ítara mumikká añára loiyóre fózzat goríbolla buliyóre dahá zar. Kintu ehón ítara hoódde kessú uggúa Mogor uggúa hotá ebore zat asé, íbar torfóttu interview loiyé de, ere bútore Arkan Army táke de no, Bandorbon zila hoódde yíanor modé, yíanor modé hoódde kessú íngilla solidarity organization aró siyó gurafira goré buli hoiyóre noya enzam ekkán diyé de yó dahá zar. Ar íngilla ar ítara basi no fare, ar íngilla aró suruzu bazai de félai de yó dahá giyé. Ar ere aró su asé buli hoiyóre ítar torfóttun aró hoódde, íngilla aró su hoódde organization ibáye ere gurafira táke, ítara íngilla ere beca beci ham ókkol gorédde asé. En hoiyóre íbar torfóttun íngilla uggúa dhoóñr midiyare interview diyé de, entú zana giyé. Beca beci kiyólla hoilé añárar Rohingya koumore beca beci Mog ókkole íngilla genocide goijjé yíanolla buliyóre, Bangladecor yó íngilla añárare zingilla foñte gaça goijjé íngilla Bangladecor zonogon. Ítara ehón ziín niki íngilla Nepalottú dó ar íngilla de Indiattú Mog ókkol ainné de asé, ítara yó ar íngilla fúañti tákiyóre beca beci íngilla Mog bagi ókkol loiyóre miliyóre Bangladecor modé dhoóñrore fózzat goríbolla buliyóre Mogor torfóttun toiyari lodde yíano dahá zar. Ar yar babote ziín niki íngilla Bangladecor hókumote íngilla mumikká ítarare zeddúr gorá fore eddúr gorí.